O naglaban na si kapobring driver. Nagbutang og sabon sa tubig, ingon ana daw pagbutang og sabon. Ingon ani ta magbutang og sabon, ibutang ang sabon sa tubig. Bisan unsa nga klase nga sabon. Pagkahuman, butangan nato og sunrox para ang atong tubig humot. Pero dili siya makuan kay gamay ra, dili makadaot sa mga puti or mga dekolor. Ang mahumot lang ang tubig. Tapos dili pud mabaho atong nilaban bisag baguan dugay mauga, dili mabaho. Humot ra gyud gihapon. Mao na ang iyang style sa paglaba. Mao ni atong style sa paglaba. Mga kapobring driver. Kung kinsa tong mahilig diha maglaba, labi na sa mga lalaki, bisan mga babae. Una na mahumot ang mga nilabhan. Dili mabaho bisan pila ka adlawng ulan. Dugay mauga ang nilabhan. Kuso-kuso na. Ano na siya. Para mahuman na siyang labunon. Si kapobring driver sa kalam. Laban na siya.